V.P Nkohla ayesithi intando yakho mnanda uyenza walibonga igama lenkosi. Siphezu komnqamlezo umadolo. Ndiyazicela ke ezo zitulo apho ngemva. Siphezu komnqamlezo. Ithi ivangeli yam umadolo ngamakhosikazi mani ashiyeke phantsi kwalo mnqamlezo. My God. Akusekho mntu kulo mnqamlezo. Njalo nje uYesu lapho phakathi kulo mnqamlezo. Kunye ke namabhade bemxhakile ebewathethile ke umamfundisi unyenyevu. Wathi nguGesters naye kugxa wakhe. Xa ndiqaphela phezu kwalo mnqamlezo amabhade amabini mamfundisi ugosa akasenamehlo. Zifikile iintaka zezulu zazenzela kula mabhade. Kodwa xa ndikhangela kokaYesu umzimba usaphelele. Kusemva kokuvuma bawumayekiso abamangali bakaYesu besithi nene ibinguye lo unyana kaThixo. Malibonga igama lenkosi. Sibhaqa apha uSimon waseKirene kwilali apha azalwa kuyo umprofeti uSamuel. Esondela kuYesu bomama, esondela kuPilato bomama bam. Edela ihlazo. Njalo nje engathi bawubishop kwayimane unikela ngobuyena lo mzalwane endaweni yokokuba abukele umzimba kaYesu ujinge emnqamlezweni kungekho bani kodwa ebesaphila njena bekukho isihlwele ebesihamba naye kodwa kajinge emnqamlezweni akho ndoda isondelayo kambi ityekayo ngomzimba kaYesu. Utyekaphi uSimon? Family yam. Wancama konke okwakhe njalo njena wangathi urejecta nefamily yakhe wabhekeka kade kwindlu eyayikekayo kwindlu kaPilato apho khona umali agwetya khona uphuma apho noYesu. Ithi ivangeli kaThixo utheka ke ngena uYosefu wagqitha amajoni ewe kwindlu kaPilato ethe xhankqasholo wanqumla apho lo mfo njalo njena enesibindi ezithembile. Wayama ngapha kwesitulo segabhathe wafika wajongana noPilato ebusweni esoyikeka uPilato kungekho nandoda ibinosuka iyoma phambi kwakhe. Wafika wathi lo mzalwane ndizocela undikhululele Pilato umzimba kaYesu. Malibonga igama lenkosi. Ithi ivangeli kaThixo kakade iTestamente endaliyayingqina nonto kokuba xa yathe umntu wabulawa ngokukhona emnqamlezweni kufuneka ilanga lingatshoni engathathwanga ayongcwatywa.
wenza loo nto ke ngoku uYosefu ufezekisa eso sibhalo esiya kuPilato. Ithi ivangeli kaThixo wathi uPilato esakubona isibindi nokuzithemba kukaYosefu wanqola ngentloko azange avume nangomlomo. Yathi ke le ndoda yabheka kwintaba okhayikhayi, ithe xa iphume egethini yathi balapho nendoda ekuthiwa umfundisi kakade nguNikodimo owachwechwa ngomsuku esondela kuYesu esithi kuye, ndingathini mna ukuze ndibudle ubukumkani bamazulu. Singathi baphethe esemendenye bawutula uNikodimo noYosefu, kodwa kushiyene ukuyofika phambi koPilato. Malonke igama lenkosi. Ithi ivangeli kaThixo bamadolo uthe xa efika uNikodimo bezawugqithana egethini kunye naye uYosefu bangathi bayabuzana. Wathi kakade uYosefu le uyizeleyo Nikodimo sendiyigqibile efondini, masambe ke ngoku siyozalisekisa idinga. Kakade femele basuka babazalwane babheka kwintaba okhakhayo. Ithi ivangeli kaThixo xa bafika apho njengokuba besenditshilo namakhosikazi mane ebehleli nga azilela uYesu. Afika la madoda aqabela phezu kwelitye uSkipiyoni bawamadolo beqabele egoli. Ngela xesha anyusa intshontshe ezawuhlaba uYesu ephangweni. Ndijonge ubunene kambi nobunkunkela bala madoda amabini xa esathula umzimba kaYesu akhange awungqanqathekise, kodwa bawubambe ngesidima bawathula emnqamlezweni bawubeka phantsi bawamadolo. Uthi uMateyu xa ebhala yena ewele evangeli yazichaza okokubana bamambesa ngelineni, bazethi uMateyu bamambesa ngelineni emhlophe. Isimboli yobumhlophe is a sign of victory. Ewe, yisign yoloyiso leyo. Bathe bayambulala kanti bafezekisa imishini yakho Yesu. Malonke igama lenkosi. Ezinye zemishini ekufuneka okokuba sifikelele okanye sizifulfile phambi kobuso bukaThixo hleze zigqitha kophukeni kwenhliziyo. Ezinye zemishini efanele sizifulfile phambi kobuso bukaThixo zidlula kwii-betrayers. Ezinye ewekakokathi zemishini ekufuneka sigqithe kuzo zidlula ekwahlukaneni kwefemeli. Ungathi ngesehlo sikwehleleyo uthi kuphelile, kufeziwe, isaqhubeka le ndlela, unganikezeli. Bamathula bamadolo uYesu ahamba naye la makhosikazi abheka bawamadolo bawumayekiso kwingcwaba lakhe. Ewe kakade uYosefu indoda lena ibisisityeba apha amade. Ithi ivangeli kaThixo ibinegadi bawumayekiso ngapha kweKidroni ibityebile njalo nje le ndoda yalakhapho ingcwaba layo. Ithi ivangeli kaThixo bamthatha uYesu bayomfaka engcwabeni elitsha. Zesikhumbule okokuba femeli yakho wethu uYesu lona uthe asawukuza emhlabeni wazalwa yintokazi engazani nandoda. Kakade uYesu esize emhlabeni njena uthe xa ke ngene eYerusalema wangena qabela phezu kwe-esile elingazange lagqibela mntu. Nangoku xa ebheke emngxunyeni ungena kumgodi ongazange walala mntu. Isimboli leyo ye-holiness. Malonke igama lenkosi. That is a symbol yobungcwele. Malonke igama kuba kweYuda bawu-archbishop bekusenziwa nento ekuthiwa ngu-on top, bekungcwatywa umntu phezu komntu. Kodwa xa kuzawungena okaYesu umzimba zasuka zonke ezo nto wangena kwingcwaba elitsha. Ngamakhosikazi mane namadoda mabini ayongcwaba uYesu. Bathandathu
bawumayekiso yihafu yabazalwane bebengabathambekile phakathi kobuso bukaYesu. Kakade ithi ivangeli kaThixo uyasebe nabazalwane abali-11 asizumbala ke lo nguJudas Iscariot. Masigxininise kula madoda ali-11 kodwa xa ke ngcwatywa ngokuYesu sibona abantu abathandathu. Malibonke igama lenkosi. Uba bendiza kushumayela ke bendizawuthi yangcwatywe ngokheli. Malibonke igama lenkosi. Njalo nje igalelo umhlaba inkokheli ayingcwatywe iphila bamadoda. Ayingcwatywe iphila nkosi yam. Malibonke igama lenkosi. Ithi ivangeli kaThixo masikhangeleni ke ngoku abantu abasithanda kwi-public figure sibuya sikhangela abantu abasithanda emfihlakalweni. Yabantu namhlanje uba bendiza kushumayela bendizawuthi lumkela umntu akuthi xa ihlombe ngakuwe naye abe ngakuwe. Khawuthambe umntu okuthanda ekujongele eceleni. Uba ufuna ukuyazi le nto nankuya uPawulo uPetros wamkhanyela uYesu sele kakade emxelele okokuba wena ingakakhali kathathu inkukhu uyabe sawundikhanyela. Usibone ongcwaba uYesu indoda ibimthanda uYesu ngokusemfihlakalweni. Kukhona abantu namhlanje abakuthatha bekubeka esifubeni kanti ngapha koko ukufaka ibhozo ngesemva. Malibonke igama lenkosi. Mandithethe ke into ethi ukungcwatywa kukaYesu umntakasindi bekungangcwatywa Yesu koko bekungcwatywa izono zam nawe. Xa sigoduka namhlanje family yam sibheke emakhayeni wethu emva kwale pasika bawumabharhwana uzuyazi okokuba namhlanje ubuhenyukazi ungcwatyiwe, ubumenemene ungcwatyiwe, intabendwane efemeli yakho wethu ingcwatyiwe, inzondo ukusekelana phantsi kungcwatyiwe. Ndivumela ndithethe into ethi azange afu Yesu kodwa wagcinisa umphefumlo wakhe kuThixo kuba kakade efuna ubheka phantsi kunye nezono zethu. Ukungcwatywa kukaYesu wayengathi kuphelile kodwa wayeplantwa ukuze ahlume ngakuwo. Malibonke igama lenkosi. Ithi ivangeli xa ithetha kakuhle kaYohane phezu kwesiqithi sePatmos bawumadoda lowo woyisileyo uyakuthiwa wambo ngeengubo ezimhlophe. Ebengoyisanga uYesu ebengazukufakwa ilineni emhlophe ecikiziweyo xa ibheke emangcwabeni. Unozothi isono sakho uzungagoduki usegilty, uzungagoduki usenonembeza. Uyasazi isono sakho senze ekukhanyeni, uyasazi isono sakho senze ebumnyameni, uyasazi isono sakho senze ungaqondanga, kambi nesono sakho osenze uqondile. Ndizothi kuwe namhlanje sihlobo sam singcwatywe kunye noYesu. Sizawukuva ke xa liphuma ilanga ngecawa okokuba kutheni xa kevuka.